Tará fókas gorí fare. Aijja añárattú uggwá cóbdo asé, cóbdo ibá óilde ki hoó zano ni? Register cóbdo. Ibá añáráre eddúr dóngco goijjé, endilla dóngco goijjé, e register ibá añáráre sámne dóngco goríbo. Cúdu uggwá cóbdo añára bebohár gorí, register, register óiye añára ki fai? Hoctó sára, zulum sára, nirjaton sára, faibar odikar ottú boncito ar ki asé añárattú hon sai? Cúdu añára uggwá cóbdo bebohár gorí, añí register. Register ibá dui dui óre ki moron foijjonto e register kemp, e kemp iyanot dui dui hái hái koboror mazé register hoi hoi óre ui koboror façot zaiye baade yó, ar tui honnó, añí register refugee, tui honnó, añí register kemp Muhsin refugee, en hoi óre fir Munkir Nokir firista sualor juab di faribá. Ehón añára register cóbdo ibá hoibar somoi nai, Bangladecor register kemp Muhsini C blokor morkozor geidot cántir misil. Alem ulama ól, onora itarare beci somman goron. Aijja 35 bosór foijjonto alem ulama ólore somman di aiccón. Alem ulama ólore buli kessú gorí no fare. Kempor poristitir karone, bibinno poristitir karone ei muhurte alem ulama ekkán poddoti loiye de. E zatilla buli añára ki gorir? E zatilla buli añára ki goijjí? E zatilla buli añára ehón ki gorir? Bobiccote ki gorir? Te etolla hoide alem ulama ólor kessú dawotor karone onorare añára aijja endilla ekkán zagar mazé ainní, kessú guruttofurno bicoy onorar hañsé tuli dóribolla buli óre. Toi aijja añára register hoi hoi óre ze hodún nirjatonor mazé táki goi, endilla nirjaton acá gorí añára otitor zomanat 2017 salor age endilla nirjatonor mazé acá gorí ei 7 blokor manúic ín endilla hono nirjaton no accíl. Accíl né zehón? Ar uggwá accílam 97 mazé. Ar uggwá accílam añára 97. Kintu 97 fore ene kessú somoi fore aiyóre manúic ekaboddo óiye, manúic oikkoboddo óiye, manúic ettefak óiye. Añára kessúta hálka goríyore oikkoboddo óiye mottor, ettefak óiye mottor, añárar uore ekkán 97 ei zomana iyanor mazé ze ottacár zulum sollil, iyanottú añára hálka gorí Allaye añárare raháiye dan goijjé. Goijjé né no goijjé? Goijjé. Zará añárare zug zug dóri nirjaton gorí aiccé, zará añárare bibinno torika loiyóre, añára cúndor gorí racon loi, buk loiyóre racon surai no fari, añárar manúic baire haz goittó zai no fare, añárar foro foro foinna fuain baire madrasat foitto zai no fare, sáte sáte buk hariyóre loi zaito goi, tarare tiya diya foitto, bibinno torika loiyóre añára nirjaton goijjé. Foroborti zomana añára soceton óiyi, alhamdulillah, añára beggín ettefak óiyi mottor, hendilla zulum iyanottú Allaye añárare raháiye dan goijjé né no goijjé? Toi manúic ehóno hín né naki ar hodún, ar hodún aiccé de? Manúic hín hiya accíl hín, hiya nai niki manúic? Cetona dilor mazé accíl de yián, ehón age accíl, ehón nai niki? Añárattú cetona zaga foribo. Ei muhurte tar céye okkotto zulumor mazé Allah taala añárare félai diye kiyá? Añárar bútore ettefak nai, añárar bútore ek báiyor ar báiyolla dorod nai, ek báiyor ar bái, ek báiyottú fet goille ar báiye añára háñci de, hendilla foribec ehón añárar bútore toiyar ói giyé. Kiyamotor maçor mazé ekzon arekzonor proti hone kiyal no goribo, ya nafsi, ya nafsi, ya nafsi, hendilla hoibo de, zar zar fikir te te goribo de, ede ekzonolla arekzone hono dóronor ekkán hotá hoibolla funibolla somoi no táibo. Ei muhurte Nayapara ei kempot 7 blokor manúicor uore ya nafsi, ya nafsi, ya nafsi aigiyé goi. Aigiyé goi né no zane? Zar basar te basibolla sar, kintu honikka basi no farer. Zar basar te basibolla sar, kintu honikka basi farer na. Endilla tákile, ya nafsi, ya nafsi tákile samne basi faijjum né honodin añára? Honodin basa sombhob no óibo. Bái, eka basa basa no, 10 zon miliyóre basa óile men asol basa. Ekzon mori 10 zon cánti fok, e basa yián ki uttom? Naki 10 zon mari félai ekzon basa na beci uttom? Meherbani gorí añára ehón ar ekzonor fikir gán ekzon foijjonto no rakí, ek ek báiye 10 zonor fikir gorí, ekzone 10 zonor fikir goró, ar ek báiye ar 10 zonor fikir goró. Eén goitté fikir añára zehón ek ói zaibo goi, incállah añárar uottú, ei 7 blokor manúic inor matár uottú uggwá masíyo bina karone uri zai no faribo, thík né bethík? Aijja cún, kiyamotor alamotor bútottu onek kessú alamot asé, héndilla kessú prokacco alamot. Ei Nayapara, ei 7 blok manúic inor uottú héndilla kiyamotor alamot guzori zargói. Cúdu matro añárar hasolotor harone, cúdu añárar naettefakiyotor harone, cúdu añárar Ekmatro añárar gúm zai tákar karone. Etolla hoite báiyain jonosadharon, añára aros gorí, moulovi fokkóttu, jonosadharon fokkóttu, jubo somaz ól. Ó báiyain, añára beggín ek noukar manúic, añára beggín ek uddecór manúic, añára beggín ek estaror manúic, ek zulum háiya manúic, ek ottacáror manúic. Beggín aiyóre aijja 35 bosór foijjonto ekkán dhukuri bacár maze eksáte zibon zabon gorídde, eksáte háidde, eksáte añçidde. Aijja ó bái, tuñí kiyá aró zulum goríba? Ó bái, tuñí kiyá aró Rohman sábe ottacár goríba? Ó bái, yián tuáñr dilot no lager né ki? Yián tuáñr dorodot no lager né ki? Tuñí añár bái no né, añí tuáñr bái no né? Ó bái, kiyá óiye de? Añárattú ki óiye de bái? Kiyór uno asé de? Ó bái, tuñí zendilla gas sambare gussá beraiya manúic, añí hendilla gas sambare gussá beraiya manúic. Tuñí Allar sristi, añí Allar sristi. Báire, tuñí añáre zulum goríba, añí arzonore zulum gorim. Ó bái, endilla goille, endilla obosta goille, e zati ibar mustakbel bóbiccót fore asé aite aibo. Aijja añárar endilla foribecor karone registered manúic ókkole ziyán, giya notun manúic zara asé, tara ziyán hoór, yián sorkare giyoiccare organization ókkole bastobayon goríbolla baddo. Aijja 35 bosór hoi hoiyóre añára ekkán ki gorí farir? Nizor dhakottu, nizor odhikar, nizor kempor bútore odhikar gunó to añára dóri rakí no farir. Cúdu ki harone? Añárar hasobotor harone, añárar endilla na tafarketor harone, añárar endilla osetonor karone. Hotá thík né bethík na? Kintu añára ehón zagi, añára gúmottú uçí, añára beggín ekaboddó ói, ekaboddó ói zodi endilla goré hangor dile, incállah, summa incállah, añára zin gura gura bacca ókkol asé, tarao cántir sáte gúmai faribó, tarao cántir sáte soli faribó. Añára beggín doroza miliyóre gúm zai faijjum, faijjum né no faijjum né? Kuran Corifor ayat asé. Wallahi bái, añáre honodin sontorasi manúic ókkole, opokormokari ókkole, añáre honodin dóka no de, añáre honodin salam kalam bade kessú no gore. Kintu añáre no goille ki óibo? Añára tarar báiyoré to gorer, añára tarar báiyoré zulum gorer, añára tarar báiyoré to háraf lagair.